Ei tee, tee. Mä oon ihan pilmit siitä. Veel viimased reisi ettevalmistused. Jermol tuleb kontrollida, kas kohver on ikka õiges kaalus. No nii. Tule vaata, mis ma kaalun. Ja nüüd Lea tuleb minna. Väike lennuk viib meid otse kodust Soome Vanta lennuväljale. Helsingi Tel Avivi lend on alles õhtul ja seega tuleb meil mugavuse nimel lennujaamas kaua oodata. Ometi jõudsime nii kaugele, muidu jõududega jõudnud ära oodata. Meil olime siin mitu tundi, Ermo. 7 tundi vist. Oi, kui pikk ootamine. Aga noh, nüüd ometi saame nii kaugele. Peagi olime tagasi Eesti kohal ja lõuna suunas lennates läbisime tulede säras Euroopa. Oleme jõudnud õnnelikult Tel Avivi Ben Gurioni nimelisse lennujaama ja Lea läks otsima nüüd, kus need autorendi kohad on. Lennuväli on suur nagu nad kõik, tõeline palee. Tänu taeva isal, et õnnelikult siia jõudsime. Ja nüüd vaatame, mis saab edasi. Kuna kibutsid pannakse ööseks lukku, pidime auto jätma tõkke puu taha ja kõndima 100 meetrit oma esimesse tagasihoidliku öömaija. On 16. september. Meie esimene poolik öö on siin mööda läinud. Siin on niisugune natukene hippili kümbrus väljas. Jõudsime siia kella 3 paiku ja nüüd hakkab juba tulema inimese tunne sisse, kui Lea veel midagi süüa valmistab. Ja et meil on ise midagi süüa kaasas. Suures uhkes lennujaamas polnud peaaegu midagi ja siin on vähemalt naine kaasas ja natuke on kaasa võetud sööki. Luksusega see asi küll ei hiilga. Sõidame Kaisarjasse, mis on meie ööbimiskoha lähedal. 6 aastat tagasi sõitsime seda sama teed. Väga palju on selle ajaga muutunud. On ehitatud uusi elurajoone
mida näiteks paremal pool tee ääres varem polnud. Kaisar ja varemed Vahemere ääres annavad ülevaate linna oma aja võimsusest ja suurejoonelisusest. Foiniiklaste rajatud asulat mainitakse esmakordselt ürikutes aastal 259 enne meie ajaarvamist. Sadama linnaks ehitas selle Herodes Suur ja nimetas keiser Augustus Caesari auks kaisariaks. Vana-Rooma teater on Iisraeli üks vanimaid ja mahutas kuni 4000 pealtvaatajat. Veel tänapäevalgi korraldatakse selles vabaõhu esinemisi. Herodese amfiteater oli hiiglaslik U-kujuline kompleks, kus korraldati hobuste võiduajamisi, sportmänge ja meelelahutusshowsid. 12 real oli istmeid enam kui 10 000 pealtvaatajale. Aga see pilt on tehtud 6 aastat tagasi. Uskumatu, et nii mees kui hobused on nii samasugused. Ainult 6 aastat nooremad. Hellenistlik periood oli linna õitseaeg. Tüürosest Egiptusesse reisivad kaupmehed peatusid sageli linnas. Kaisarea oli evangelist Filippuse kodulinn. Siia kutsus väepealik Kornelius Peetruse Jumala sõna selgitama. Siin elasid Rooma asevalitsejad ja siin veetis Paulus vangistuses 2 aastat. 7. sajandil läks linn araablaste valdusesse ja kaotas oma poliitilise ning majandusstaatuse. Linn purustati ristisõdade aegu 13. sajandil. Praeguseks on säilinud ka ristisõdijate kindlus ja linna müür. Septembrikuu on ikka väga kuum meie jaoks. Kogu aeg on ikine see olemine. Ja nüüd suundume Herodese aegse sadama juures tegutseva sukeldumisklubi juurde, mis eelmine kord Ermole muljet avaldas. Paik sobib sukeldumiseks hästi, kuna kaldalähedased kivid hoiavad murdlaineid kinni. Vesi on läbipaistev ja on ka, mida vaadata.
Õhtu eel tutvusime oma peatuspaigaga. Mikk Moretti on rajanud 40. aastatel Lääne-Euroopast pärit immigrandid kalurite külaks. Praegu on elanike tuhatkond. Kenad majakesed suurte aedade sees, puhtus ja korrastatus, nii nagu see ikka lõunamaal. Vahemere rand on sügise akulaga meile nii ligi tõmbav. Seal kaugel. Sõidame mööda ranniku madaliku põhja poole. Karmeli mäestiku lääne küljel on Mearotti looduskaitseala. Siin on UNESCO maailmapärandi nimistusse kuuluvad koopad, mida on inimolendid järjepidevalt kasutanud üle miljoni aasta. Keset tühermaad on väga õhked tualetid. Neljast koopast suurimasse pääseb mäeküljele rajatud asfalt teed mööda isegi ratastoolis külastaja. Koopad on lubjakivisse tekkinud loodusliku karstilise protsessi teel. Aga see
selliseid naisi nagu Leena kardaks, need mulle enam ei sobiks. Aga hüppab veel kallal, mis siis teeb. Olen ma kära tulnud siit. Näed, siin saab istuda kõik, rohkem ei saa edasi minna. The people who lived here in the distant past were similar to us in facial and physical structure. However, the world in which they lived and their way of life were completely different. How did these prehistoric people live? How did they survive life in the wild? Oleme linnas. Nüüd on juba mere ääres just nägi. Nüüd peaks juba mida vahetama või? Ei, meil lähme paremal, sest ta ütleb 2 kilometrit veel. Haifa. Suur linnades me eriti olla ei taha, aga siiski oli 2 põhjust, miks siia tulime. Praktiline vajadus raha vahetada ning korralikumalt süüa
ning veel tahtsime oma silmaga näha Bahai aedu. Bahai usu rajaja Babaullah elas 19. sajandil Iraanis. 1868 saabus ta Iisraelisse pagulusse. Bahailaste prohveti Baabi matmispaika Karmelimäel Haifas ümbritseb aed. Kolmel tasandil, alt kuni üles mäe otsa, ulatuv terrassidega aed on ainulaadne. Need terrassid pidavad kandma enda sümboleid. Näiteks Baabi pühamu 19 terrassi sümboliseerivad Baabi ja tema esimest 18 järgijat. Erakordselt kuum päev on meid üksjagu väsitanud ja räntsutanud. Ühe kohaliku soovitusel läksime Argentiina liharestorani sööma. Lõuna-Ameerikast on pärit nii veise liha kui ka selles toiduvalmistaja kokk. Sööki toodi nii rikkalikult, et kõik ära süüa ei jõudnud ning osa pandi lahkesti pakitult kaasa. Nüüd tahaksime linnast välja pääseda. Meie eesmärk on jõuda Põhja-Iisraeli väikesesse kibutsisse Gesher Hazivi, kus on meie järgmine peatuspaik. Sinna minna, nüüd lähme tee pealt üles kuskil. Kodeks, siit tagasi saad minna? Ei saa vist. Ei saa, sa oled ühe suunaline. Mõtlesin, et siin on rahulik ja vaikne, et siin ei ole nii palju rahvast. Eksisin jälle ermakord. Oota siia, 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 siia. Tasa, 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 üks, mis rida läheb ära, nii et
tee on täiesti umbes. Ei sõida me paar sada meetrit jälle umbes. Oleme täna sõitnud ainult 100 kilomeetrit. Aga suur linnas liiklemine, väike möödapanek ja tipptunni ummikud pikendasid meie ajalist kulgemist märgatavalt. Tundub nagu oleks vahema vähemalt 3-kordne. Kuumus on ka olnud täna erakordne. Päeva ajal koguni 37 või 38 kraadi. Nüüd ootame pikki silmi, mil saame asjad Travel Hotelli ära panna ja randa ennast värskendama minna.